Wat geschitt, wann de Meeschter vun den Antihelde probéiert, de Superman ze verfilmen? Mir haten eis e frësche Start erwaart, mee erauskomm ass éischter eng Karikatur wéi e richtege Superheldefilm. Schwätze mer iwwert de Superman vum James Gunn. Dee Film, deen DC eng nei Ära sollt ginn, an deen am Endeffekt wéi eng komesch Mëschung aus Satire a Soap Opera wierkt. Den James Gunn huet sech an de leschte Joer en Numm gemaach, e konnt aus engem Wäschbier an engem Bam Kinohelde maachen. Guardians of the Galaxy, mega, Suicide Squad, verréckt, mee effektiv. Mee Superman, dat ass en anere Kaliber. Superman ass keng Chaosfigur a scho guer keen Antiheld. Hien ass e Symbol vun Hoffnung, Kloerheet a Moral. A genau do kënnt de Problem. Dem Gunn säi Stil mat sengem Humor an der Léift fir komesch Figuren passt einfach net op dat wat Superman ausmécht. Aplaz eng Rees ze bauen, hëlt de Film eis direkt an eng Welt eran, wou schonn alles leeft. Keng Origin Story, keen Opbau, just zack, alles geet lass. Awer leider spiere mir dobäi näischt. Et gëtt vill erzielt, mee wéineg gewisen. Perséinlech Problemer, Bezéiungsdramen, politesch Themen, déi Fro, wéi ee mat engem Quasi-Gott ëmgeet, alles gëtt behandelt, mee näischt gëtt wierklech verdéift. An den Humor? Jo, also dem James Gunn säin Humor passt hei iergendwéi guer net drop. Aplaz engem lëschtegen Touch kréie mir Slapstick-Momenter, déi d'Emotioune komplett zerstéieren. Et wierkt wéi wann de Film sech selwer net eescht hëlt. An eis Spectateuren och net. Mee elo mol e Luef, den David Corenswet als Superman, top gewielt. Hien huet de Look, d'Ausstralung an kann funktionéieren. Mee och hien kann dat konfust Skript net retten. Wat bleift? Puer flott Action-Szenen, eng faarweg a stilistesch cool Optik a vill verpasste Méiglechkeeten. Superman soll den neien Ufank fir DC ginn, mee d'Resultat fillt sech éischter un wéi en Experiment wat ze vill Iddien an ze wéineg Häerz huet. Mee da komme mer och schonn zum Schluss, wann dir d'Review gefall huet, da gëff gären e Like, looss e Follow do a sot mer an de Kommentarer, flitt dëse Superman oder fält en riit op d'Schnëss? Dat war et bis dohinner an bis déi nächst Kéier. Ciao!